Tuşk û heş, cêk bin, cêk nîbin. Yo tuşk bin û yo heş bin. Tuşk her siwê şin mîyon darî, pêl daron tera ken won, helê nîmroj zî şin sêr çir, awk şimon û vir çir kun mîn xirtik mehel bin. Her roj eynî saet id yo heş zî yon sêr çir, awk şimon û kun dûr şin. Rojêk honca tuşk velg won bin mird, ben helê nîmroj tuşk şin sêr çir, awk şimon û şin mîyon xirtik id xu mehel kên. O beynat id heş zî yon sêr çir, awk şimon. Yo şeytanî kuena tuşk sare vun, hela vine, ez în heş binêk bitersîn. Tuşk mîyon xirtik ra hetonêk tera yon pişkîyon. Vun pişk, pişk. Heş qurf kun, teqla erzon, rîyax verdon xu remon şin. Beynat ra gelek wext şin, heş xu xu vun, gela ez sê yo heş o, yo pişkî ra ênek tersa. Hela vina ez şîya buna çi pişkî. Heş gêron a şin, şin sêr çir, nat gêron, wet gêron, çik nîvinon. Şin mîn xirtik id gêron, ek tuşk o mîn xirtik id nimti. Heş tuşk ra vun, ere tuşko, o tu tu ez derzina ha. Tuşk vun, heşo bira, mi xu rî yarî kerd. Heş vun, ere tuşko, hela bo ana rîyeq rîyeqê yarî ya. O yers bin yo lamat visnon tuşke tur ser, dere ra bin lêr şin. Mi ra zur, Homay ra raşt, mi uca ca verda ez omîya.